Dipor kaham ang tini teisa nong muskango thentri achar khlai phunungnai go thentri achar khlainani bagui oro mosla na haka donyak go moso kwthwi oro horwa kisa na haka go mokhe misti jira amokhe jira go mokhe tejpata gomno yogui tabo jotono gura khlai khibgranai gang tabo yogui na haka tabo gura khlai ranai ko tabo mosla no gura khlaiui tiklai kai ko gang goro na haka thentri oro thentri 500 gram na haka go 500 gram o ang chini 500 gram nurunai karon chini go thentri le onek kwkhaiba omo kwkhai jat khobjaka thentri go chini kwbang mari sinai o thentri no swkang sapigui iko somjak swkang bere nomo to somoi tonkha go tabuk sapigui ekdom iyo mahaike sap khlai ma khibgranai do oloke bisingo chini rok mosla rok boti habyan nase do mahaike ekdom thastom swkang bere somoi tomjak bai ko hani sapikhe no kebege thangsinai bo tabuk chini bo ekloge no rugui saplai risinai oro thentri 500 gram na hakaba chini bo 500 gram no rei rekha thentri le kwkhaiba saman saman khe nuruna nangbo noboni swkang bang waisa nog bwskango thentri mukhui songoi phunuka abo khe kisa alada abo khe mosla kwrwi tini nom khe mosla gwnang goma hike ekloge sapului sambarui boksai risinai tabo hingke ko tabo thentri risinai ko chini sohokare amno sapului eksonge rei rekha ko tabo khe swka nongkha takhe mosla risinai mosla ta kisar na nangnai hingke ko tabo oro muthagui paiui botok vinegar kisar rinai hingke obo hingka hingke nosto ongya wngnani bagui hingke 1 chamoch vinegar rekha hingke bahai hingjak baikha ano recipe যদি চাজাগৈ tongbai kha hingke like share tei subscribe khlaibai jadi hambai।